Ir wanga jina kaŋ ir ga te nunguro do Gaawo gundo daray ga beerandu se kaŋ malfa za kaw yaŋ te kaŋ i na malfa kar sanda gardey ga Cinta Dello kaŋ cine te nda Irkoy birga selaŋ ga misa ra. Ansongo nda Gaawo nda cere game no-din nda Taasharantanjo da ra, alabaar za kaw yaŋ kaŋ ga te animateur ngi dumo boro yaŋ fatti ga kaŋ i n'i hode no-din da ra hari kaŋ g'i kone kulu taalo i na ti kone. Faafa Hunde Tenjo da ra ay ga beerandu se da mo kaŋ boro hinka kaŋ ga boona ngi ma koy Yoobu daŋ malfa za kaw yaŋ te kaŋ n'i kosoro kulu kaŋ g'i kone i na ti kone. Lawura kaŋ dira nunguro da Baano Hunde Tenjo da ra waani waani Akooro Hunde misa da ra a ga Cerbu Hunde kaŋ boro 100 kulu taalo ra boro 53 i mana faham Akooro Hunde te kulu taalo se nda haya kaŋ go gundo ra. Ministro kaŋ ga huga nda gaaham baano, assurance maladie, a na tabatandi kaŋ nda jirbey nda Irkoy taalo ba hino goykey kaŋ ga ra i si ye ka dira ka safari day fonda ra koyne. No-din nda Bamako goy da kaŋ se i ga ne Maison des Aînés, nga da mo Ansongo izey, i na care marga wo-din Tenjo da hari kaŋ kate senda kaŋ go ngi ga no-din nda Ansongo laabo go ngi ma du a ra dibaara. CEDEAO a na nga marga 59to te no-din nda Gaana ra kaŋ Mali a si ra. I ga beerandu se da mo kaŋ gunandiko beeri fo kaŋ go nungo nda Mali ra, a selaŋ lakkal tuna kaŋ go Mali ra na nga lakkalo no nda Irkoy birga selaŋ ga misa ra. Ɲamey nga da mo ngi kande réfugiés borey kaŋ ka ka ngi hundey solom ngey din da mo i na kaŋo din dogu i na ka no-din ra i na yeeti nungu fo tanda ra kaŋ i ga ne ka selaŋ ga misa ra. Alhabaarey beenanta ga ir ga ka war se a ra zaalo nga jawtara ga. Guurey gande Ibrahim Pullo, Gola gande Isuf Mayga, ngey nda Umar Bayir goro bisimilla goro borra kuura nduɲɲa alhabaarey taarey ga. Taka kaŋ n'i no nda alhabaarey boŋey ga nda ir ka ka ne ka yeero ra, ir m'i fesu fesu, ir ga beerandu se kaŋ nunguro da Gaawo ra alaasaro da lakkal tunay timmanta borey na maata no-din nda Château Rond-Point Hunde Tenjo da ra. Lakkal tuna ma cilla hun, Cerno, salaamu alaykum. Wa alaykum assalam, wa alaykum assalam, Umar Ba, ay ga salam ni ga, ay ga salam ir hangajerkey kulu taalo ga. Miso, a mana ti kala za borey ga dira, i ga borey kom saajo ra, hala nanguro da Gaawo gundo ra, zaaradankey kaŋ ga kay no-din nda Château Rond-Point, kaŋ ga lakkal te hasaraw nda sendey a ma si hin ka tabati. Mobiley kaŋ ga ka, i ma hin ka bay jinay laala wala haya fo tana ga i ra. Wo-din no hõ alaasaro i go ngey lawra me ra kaŋ mobil ka ka bisa, a na malfa feeri ka. Miso haya no kaŋ Château Rond-Point no di jama gaara. Waato din da a te alaabina borey hun ka kaŋ hala binde ba kaŋ mobilo koy, borey kaŋ na malfa feeri hunde i hin ka du boro fo kaŋ sanda i na di ka boro. Wo kaŋ no nda borey go ma care hã, yalla bora wo kaŋ i na di, kaŋ go borey ra kaŋ na malfa feeri zaaradankey ga, i ga ne ka kaba za ga, wala manci nga senno ga koy. Haya banda ga kaŋ Gaawo gundo ra ir ga bay, waati kulu kaŋ sendey te wala hasaru fo tana te, a kulu taalahu borey ma farta kaŋ ma kay bora din se, i ma bayrandi kaŋ sanda boro no kaŋ misey kulu kaŋ dira a sinda i se alhabar, senno kulu ti i ma kaba za ga. A ga ne ka te haya zeeney kaŋ te ka bisa, wala wandi zeeney din fayanka ga ne ka huru ngey nda care game ra, ir ga lakkal daŋ miso se. Hala hõ da mo ir alhabaarey hunde Tenjo da ra, ir ga beerandu se da mo kaŋ Ansongo Tenje, alhabar za kaw yaŋ, malfa za kaw yaŋ te kaŋ i n'i hode no-din da ra, Cinta Dello kaŋ se i n'i hode. Miso, a manti kala Gaawo nda Ansongo fonda haya no kaŋ zaari fo kulu taalahu nda taka kaŋ na wayna ga hun a ma koy kaŋ. Wo-din la, alhabar za kawye kaŋ go ngey mooto ga no-din nda Taasharantanjo ra, malfa za kawyaŋ i n'i kosoray, i n'i kayandi. Haya kulu kaŋ ga te jinay nda alman kaŋ g'i kone, a kulu taalahu i na haggoy. Yalla boroyaŋ no kaŋ ga bay nango kaŋ i tun nda nango kaŋ se i ga koy nda haya kaŋ g'i kone, wala boroyaŋ day no kaŋ sanda i ka ka kaŋ i ga. Borey i ga ne ka diyandi wala i si ne ka diyandi waati kulu taka, Miso ir ga lakkal daŋ a se. Noodin nda Fafa hunde Tenje hala hõ da mo a na songo laamaari ga bayandi kaŋ sooga hinka kaŋ boona ngi ma koy yoobu daŋ ngi nda mo malfa za koyyaŋ i n'i hode. Hinno ka ti wo-din misaala. A manti kala Fafa nga soogayaŋ no kaŋ ga koy noodin nda taasi ga yoobo daŋ. Wo-din la malfa za kawyaŋ i n'i kosoray, i na malfa feeri ga. Kaŋ i na malfa feeri ga za sooga hinka din la boro fo maray. Marayyaŋ no-din dumo a ga ka ka dabari te ka za ka to no-din nda taasi ka siskomo do, hala a ga to kulu taala nga hunday a na ndurɲa naŋ nga koyo se. May yaŋ ti borey, amma miso nda ansongo hayey kaŋ ga dira ansongo kuubi kabera ra, waati kulu taalahu, bayray koyni beerey nda borey kaŋ ga hansongo bay, i kulu mana sikka kulu ka a ra kaŋ borey kaŋ ga miso wo goy, i booba borey no kaŋ sanda koyrayze no nda ba yaw fo-fo ga. Amma dabarey wey malla i g'i kanandi k'i soolu ansongo gundo ra wala ansongo duma ga? Han fo no borey wey kaŋ ga misey wey goy, i ga borey ganji ngey almuraadey ma hin ka i ra, han fo no ngey zaari ga hin ka hasara, miso a ma hin ka ben, hala borey ma hin ka ngey goyey dirandi nda taka kulu kaŋ da a ga te. Waani waani naŋ ka ka laasaabu ansongo laama. Sohõ da waato kaŋ iri go kaydiya waato no, i ga te faari gawkaw beeri yaŋ. Wo-din la koyra boobo yaŋ go no kaŋ sanda borey i zuru, i na faarey naŋ, faarey si ne ka goyandi hala binde misey wey cindi nda takaw. Zama goykaw boobo yaŋ i na dogey naŋ, i willa haka no-din nda ansongo gundo ra. Fondo wey ga ne ka zandi hala binde borey din i ma hin ka willa ha koy ngey faarey goy, a ka ka gar kaydiya haya no kaŋ sanda a si hin ka batu. Da borey din mana hin ka willa ha koy ngey faarey goy, taka fo no jiiro he ga a ga ne ka te. A ka ka gar gaawo nda na laasaabu. Ba faarey kulu goyandi da he ga a si borey za. Sakunda nangurey kaŋ la goy beerey ga te nda hunday mana hin ka goy, macin no ma ne ka ka ka. Miso iri ga lakkal daŋ a se, amma alhukumo, za sohõ i ga hima ka kay, hala senday tana fo a ma si fatta wo cire. Iri ga zumbu no-din nda Bamako, Bamako nga da no i na beeri mana kaŋ laasaabey timmanta banda ga, sanda akooro kaŋ i na tabatandi kaŋ ga to jiiri 5 wala 6 sohõ da ka borey lakkaley guna ga ta kaŋ da borey hin ka faham a se. I na laasaabu ka diya zaabey ra kaŋ Maliizey jeera beero kulu taalahu mana bay haya kaŋ go akooro ra, care no ga wo ga hin ka faham. Miso, a manti kala kondey go no kaŋ se i ga ne Fondation Frédéric Ebert, kaŋ ngey goyey day manti kala laasaabey wey nangey ma cille ngey m'i te. Wo-din la i na ngey lawra dirandi kaŋ se i ga ne enquête, kaŋ mana te kala handu bisanta kaŋ se i ga ne mars nga jirbi 8 koyne furo nga jirbi 25 ra. No-din nda Bamako kuubi kabera nda haya kulu kaŋ ga te région-ey cindey ra. Miso a mana dira kala Mali hunday juwalyaŋo fonda, transition wo, waafaka fonda, lakkal kanay a ma hin ka tabati Mali ra. Wo-din la zaabey, bi fo din alhamiisa nga no i n'i wallafu no-din nda Hôtel Radisson Blu no-din nda Bamako. Misey ra, i ga cabe kaŋ laasaaba nda ngey ka ka guna, zaabey kaŋ ngey du i ga cabe kaŋ Mali ra, boro 60, 100 kulu na za 66 nda murmundu gu ne, i kulu ga cabe kaŋ waafaka kaddaso ngey si bay haya kaŋ bara a ra, ngey si bay taka kaŋ nda a te. Laasaabey ra, i di kaŋ sanda naŋ ka ka guna, arey i gonda bayray beeri waafaka kaddaso ga ka bisa wayey. Wo-din la nda na région-ey za kaŋ se i ga ne Kidal, Menaka, Tawdeni nda Bamako nga distriko kuubi kabera. Boroyaŋ go no kaŋ sanda nda na ngey koyra borey zamna, zamnarey taacanto kulu ga cabe kaŋ sanda waafaka bayra ngey gonda a se alhabar beeri. Amma arey Mali kuubi kabera kulu taalahu na za 100 kulu ra, boro 12 nda murmundiyaŋ, ngey no ma cabe kaŋ sanda ngey gonda a se bayray kay. Nda na wayey za, 100 kulu ra boro taaci nda murmundiyaŋ. Wo ga cabe kaŋ sanda wayey, i si hanse ka bara nda bayray waafaka kaddaso ga. A kulu na na daŋ care ga, arey tanjo ra 100 kulu ra, 61606, ngey no ma gonda. Ngey no ka sinda alhabar kulu waafaka kaŋ daso ra. A ka gar wayey tanjo ra maali kulu na nda wayey taabu care ga, 170, ngey ka sinda bayray kulu waafaka kaŋ daso. Wo ga cabe kaŋ sanda haya kaŋ go waafaka kaŋ daso gundo ra, maaliizey, i ga hima ka wallafi i se, hala i ma hin ka bay taka kaŋ nda waafaka wo a ga hin ka tabati. Naam, iri ga konda jine nda iri alhabaarey, iri ga bayandi a se kaŋ ministro kaŋ ga kuganda gaaham bano, a na laayidu timmanta sambu kaŋ sanda safari hino goykey i si ye ka dira ka day lora ra, cenno macin no ka wo-din te. Miso, a manti kala batu ka dira no-din nda Bamako ra, kala haya kulu kaŋ ga te bayray, koyne bayray kaŋ ga huuga, kaŋ ga goy gaaham baani fonda ra, i tabati no-din ra. Ne da Gaawo borey Yahadar, Segu borey nda koyra tana boobo fooyaŋ ka tonton Bamako nga distriko borey ga. Miso, a mana ti kala safarey kaŋ borey ga dira i g'i day fonda ra wala lolowey bande, safari yaŋ no kaŋ kanando nda taka kaŋ nda i ga fatta marsi izino gundo ra, hay boobo yaŋ a g'i gaza. Wo-din la a ga boori safari henna ma hin ka day farmasiwey gundo ra. Wala bifo de alhamisa batu dira kaŋ na laasaabey te ka bay wo-din fonda ra. Bato din la nangur go no kaŋ ga huuga nda safarey te no wo kaŋ se i ga ne laboratoire. Laboratoire din alwakiley i na cabe kaŋ sanda nanka ka laasaabu. Batu kaŋ ngey na dirandi, safari yaŋ kaŋ ngey n'i guna, ize 242. A rapport kaddaso kaŋ ngey na wallaf, a ga cabe kaŋ sanda wey kaŋ ga koy Mascara hero ra nda Wirci tana fooyaŋ la, nanka ka laasaabu 69, i kulu taalahu haya no kaŋ sanda nanguro kaŋ nda i fatta i si bara no. A ka ka gar laboratoire ra safari kulu kaŋ i na taka, taka kaŋ nda a ga fatta, fonda ma go no kaŋ ga cabe kaŋ sanda wo nga silootu wo kaŋ ga. Wo-din la, i ga di kaŋ sanda nanka ka laasaabu safarey din kaŋ ga deendi lolowey ra, 100 kulu nda na za yagga go no kaŋ ngey no ma kate sendey borey ga kaŋ ga kate hala buuyaŋ a ma hin ka fatta wo-din fonda. Wo-din la, i na lawra me beeri feeri hala binde i ma hin ka du jaabi hakiikanta. Lawra din a mana dira kala Kay, Kulikoro, Sikaaso nda Segu. Wo ti haya kaŋ laboratoire alwakilo na. Wo-din nda fonda, Mali nga ministro kaŋ ga huuga nda gaaham baano, a na tabatandi kaŋ Mali si ne ka jirbi wo-din fonda ra, i na fonda beeri yaŋ za kaŋ ne ka koy waati fo tana, hay kulu kaŋ ga te Maliize, a ga ne ka du safaro kaŋ ga kate a ma hin ka du nga gaaham baano. Yalla miso haya no kaŋ a ga teendi sohõ ra, wala kala waati beeri? Zama nanka ka laasaabu ba wo kaŋ se i ga ne assurance maladie obligatoire, waato kaŋ a sintin boro boobey i na ngey boŋ ka, sohõ kaŋ i di nga hanfaano, nga no boro kulu ga zuru a ga ceeci. Iri ga konda jine nda iri alhabaarey, iri ga bayandi kaŋ CEDEAO a na nga margo me feeri. Marga meyo kaŋ a na feeri Mali, i na kabe banda. Iri ga hin ka du a ra boŋ feeri. Miso, CEDEAO ngey marga 59 hõ da no a sintin no-din nda Gaana. Zanga bay, misawey kaŋ dira nanguro da Mali ra, me nga jirbi 24 ha koy jirbi 25 ra, wo-din la CEDEAO i na Mali me ka haya kulu kaŋ ga te ngey batu beerey dirandiyano fonda. Bato a te a sintin no-din nda Gaana ra, amma Mali nga alwakilo kaŋ ti Assimi Goïta, a si ga Yahadar gangano ga. Fondawey nda hayey kaŋ ga i ga ne ka salaŋ, bifo di CEDEAO ngey diya kaŋ ti Goodluck Jonathan i na samba nanguro da Mali ra, hala binde a ma hin ka bay kanandey nda fondawey kaŋ CEDEAO n'i kanandi, Mali ma hin ka hanga i bande wo kaŋ ga go. Wo-din la i jina, CEDEAO nga diyawtara kaŋ ti Goodluck Jonathan, a ga ne ka hayey kaŋ a diyey Mali ra. Nga bifo kaayano kaŋ a na te nanguro da Mali ra, a rapport din a ga ne ka wallafu koyrowey alwakiley se hala i ma hin ka bay wo kaŋ go no, nda bangay taagawey kaŋ yaŋ hadar Mali ra, wo kaŋ no nda borey go ma care hã yalla karfo kaŋ i na deeji Mali ga, a ma ne ka yoyor, wala i ma ne ka a šennandi. Wo-din la CEDEAO alwakiley, ngey koyrawey alwakiley, i ga ne ka šelaŋ sanda kuuru bibi ganda wo kaŋ se i ga ne Afrique de l'Ouest, taka hundey kaŋ nda nga naamo ga kani. Wo-din la nda fonda beerey kaŋ i n'i za, waani-waani CEDEAO kanandiyaŋo kaŋ a na te hundey ne ka koy jiiri 2050 ga. Wo-din kulu taalawo i ga ne ka šelaŋ ngey miso ra. Nda bifo CEDEAO Conseil des ministres bato kaŋ i na dirandi nga kanje 85nto, wo-din kulu taalahu alhabar beerey kaŋ zandi i ra, i ga ne ka hangu i bande. Amma wo kaŋ ga hanse ka Mali guna, taka fo no Mali ga ne ka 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 ciya karfo kaŋ CEDEAO na daŋ Mali. Amma boro wo yaŋ ga di kaŋ sanda bifo Goodluck Jonathan naaruma kaŋ a na te Mali ra, a hanse ka farhã, wo ga cabe kaŋ a ga šendi a ma goro CEDEAO batu 59nto wo ra, karfo i mana fondayaŋ za hala binde a ma hin ka yoyor. Naam, iri ga konda jine nda iri alhabaarey. Iri ga konda jine nda iri alhabaarey ga bayandi war se da mo kaŋ Ansongo izey kaŋ gonda goray no-din nda Bamako ra, allayum timmanta i na sambu ngi ma care kubay huboro kaŋ se i ga ne Maison des Aînés, hala šenda kaŋ go Ansongo ga ngi ma dibaara guna kaŋ nda ngi ga hin ka du moy boŋ nda kaŋ nda ngi ga hin ka ka. Za zaari mana te kaŋ nda haya kacca, nsi-ma alhabar laalay hinka ka ka furo hari hinza kaŋ ga te nda no-din nda Ansongo cercle ra. Hõ Ansongo cercle wo, a nangay ka dirŋa Mali gamo. Yalla ngi boy ra, ngi care diyaŋo, yalla gomni ga ne ka fatta a ra, wala macin ti kanje beerey kaŋ i ga ka ka annakey kayandi kala sanda lakkal kana a ma hin ka tabati Ansongo laamaada ra. Wo hay kulu kaŋ iri du a ra boŋ feeray, iri gonda anniya, iri ma ka ka bangando se nangu no da Radio Hanna jindo ra ga. No-din nda Bamako tanje ga damo ga bayandi se kaŋ gonda kaw beeri fo kaŋ se i ga ne Mamadu Sidibe. Mamadu Sidibe a bayrandi kaŋ nga hayey kaŋ nga i n'i te ra, sanda haawo kaŋ te nda Faransi boŋkoyno ga haya go Faransi se banda kaŋ jaaso wo-din kulu taalo. Za Faransi a mana bay ka du ga haya hasara nga se day, amma Mali wo kaŋ se a gonda ga hasaraw te, sikka mana bara ra kaŋ nda Irkoy taalo ba Alla ne ka diya. Wo-din da misa dara, a na tabatandi kaŋ ne nda handu hinza nda Irkoy taala ba, sanda lakkal tuna wo nda gurzuga wo da kala iri gonda Irkoy ba kala iri ma dira nga sohõ. Ka de ma koy i ga koy ngi faaray beeri, Pulaŋey i ga koy kur, Sorkey i ga koy ho, mobil koy i ga dira ka koy nangu kulu kala i ban lakkal kanay nda laasaabey ga, sanda hay kulu si ye ka ba no koyne Mali kala a ma ye sabay, sanda ce jina taka kaŋ nda borey ga Mali bay. Kaŋ ma koyra fo go no-din da iri jarey ga kaŋ ga a ga te iri se taalama waani waani, Senegal wo da ka na maaɲo ca, Senegal lakkal tunay beeri ga ka ka ande ka fatta Senegal. Malfa ga hẽ, doobu laala ga jindondi, laabudda a ga te koyra kaŋ anduɲɲa fiihã a ga jine te a se sanda lakkal tunay hunde misaala. Amma laa'ido kaŋ a na sambu, ne nda handu hinza haya kaŋ ga te borey kulu taalo ka ka anniya ka a deedi. No-din da Ɲamay te ɲaŋa da moy ga beerandi se da mo kaŋ camp de réfugiés wo kaŋ go ne da Mali nda Ɲamay hirro da ga, wo-din ma bay kaŋ Ɲamay borey i na tunandi. I na tunandi, i na yeeti no-din da ngi koyra ga ma kaana dara zama i na laasaabu ka di kaŋ malfa zaakay, nda i mana ka ka hasaraw te kaŋ war borey kaŋ go nooro se, i ma ka kaŋ wo da din i ga te nda civil kaŋ da i ma hin ka ngi boŋ marga, i ma hin ka ka hasaraw hunde kulu taalo timmandi, ka hasaraw te no-din da ngi soojey se. Wo-din dara, Alla do kaŋ i na sambu, a manti kala gangaro din kala a ma hẽeneyaŋ tas. Ba ciro nga no ngi deesi ka diya no-din hunde dara, ngi ga bay kaŋ ngi yaŋ kuwa no, hari kaŋ ga te nda ngi nda care game waati din, Irkoy Taala fo nga no ma bay. Yalla wo ga hin ka kate kaŋ lakkal tuna wo kaŋ go Ɲamay laabo ra ma hin ka kay wala macin, wo lakkal beeri iri ga yeeti a se nda Irkoy ba, hari kaŋ iri du a ra boŋ feeray, iri gonda anniya iri ma kate ka bangando se no go da Radio Hanna jindo ga. Ne nda kayna iri ga ka war se Razalawo nga diyawtaray fo ga. Amma ne no iri anduɲɲa alhabaarey ga ben, guurey gande pullo, gola gane Sufi Mayga Cerno, ngi nda Umar Ba. Ne nda kayna iri ga ka war se Razalawo nga diyawtaray fo ga.